whātaro whātu. Samoa e nei asa. Māno le soifua, māno le whalau. Ai o maia si o tātou tāpua i o tātou tua. Me vi atu ia o tōu le alii. Au wae le leo ia. Au wae whawau lawa lo nā lofa. Ia whape atu fo i Israelu e whawau lawa lo nā lofa. Ia e whape atu fo i Samoa e whawau lawa lo nā lofa. Amen. Whasanga e Samoa I laua fionga lo mātou tua. Whamole mole te talaina o mātou loto. Whaulu whale le file mū I o mātou loto. Ina sei e utu whiai mātou I lo lava mana. Sei tāpua I mavivi I le whoafoanga. Ma whaia le nei Sauniga I le ngā atoa ma le whaamaoni lava. I lo lava sua Faigalotu o mātou wala aua tuai nei. Amen. Tātou fia ma tātou whawhitai. Aua ua tātou wola pēa ma poto mai. Lua se lau tolus fo lima le pese. Yeah.
Ua mātou whawhitai ma le loto fia. Au awa mātou uona pea ma malolosi I loa lofa ma lou lava angalelei. Whailoa lea o lou mamalu ma lou lava siri ese. Lea tua o ananafi, lea so ma ielua. O lea ao lau pule I mea umalava. Ao le pule e alofa ma alofa muti vale. Mātou iai le nei aso sā ina ua tatala sā iai mo le puipuinga ma le saunga le mu o Samoa. Ua maua se awa noa le lei se iulu fale ai si o mātou watu nuu. E a watu le taulanga o le whaafitai ma le loto fia. Ono loa lofa te le mai I ate I mātou. Mātou whaafitai tele lo mātou tama. Wai ui lawa ina lo fia la wale ele o Samoa I wha I onga. Ai mātou te ioe o lo e mafuta ma e wha lo I lau whanau. O e sama mai ua toi wha I lo lātou malosi. Ui lawa ina le I malolosi uma o e mamai. Ai mātou te ioe o lo lava lofa o le alofa e muti vale. Mātou whaafitai manuia Samoa o ao. Mai o na ao se ia pā ia o na iu. Manuia foi manono ma Apulima mai le whaamai. Ui aina lo fia nisi motu o le atu Samoa. Mātou te ioe o loa lofa ua sili lava lea. Whaafitai le whaonga ina o tangata. Lātou ngā lulue mo le puipuinga o le saunga le mu ma le soifua maloloina. A le ngā luenga se o mātou malo. E le moe pea le tau fangu ma le tau longo. A wā le ola o mātou tangata. Mātou whawhitai tele. I oe foi ua manuia le ao Samoa I atu nu e mamao. O taulanga soifua se o mātou watu nu o ngā lulue ma tā se I nā atu nuu, a wālo fina ngalo moli mawina. Whaafitai ta mau ainga whaasoa le sami malona lawa le ele. Ua tali le sua, ua mao ona ma mali lie I lau fua ipa ia I le aso ma le aso. Whaafitai au a fionga o mai. Whaafitai le nganga pa ia. Olo mātou taita I ala lea I o mātou wola ngā lulua I whi au ma ngā nuanga. Sili la mātou whaafitai. Yesu le taulanga tongi olana e tā pena. A wālo mātou lawe ina malo mātou whaola ina. Mawai le awanoa. E ātoa toa ai o mātou whaiva wa umane e vana awai. Tu maulevi inga o le whamanu. Le whane tanga I lau lava suafa. Nei māso umalava e whapabau. Whamangalo mātou se. Whamangalo Samoa. E oe lea li ie. E le lilo lau sila whangapa ia o mātou leanga. Se Samoa wa le savali lona whawai. I oe wa whaialava le tangata ia. Ai wa le whaalongo le musu mai o le mātou fisoso ni sili. Mātou atu le loto maua lalo. Se maanga sala o Samoa e le lilo I lau fionga. Wa vea tau finga, wa vea le poto, wa vea le tamau ainga. Maala o mātou le vivi ai ma le whamaoni I lau fionga. La mātou whaivalea wa umane au mai. Whamole awa le tamai. Ve ia le tōtu pa ia o ke riso na whamalingi le sa taulo. E māngalo ai se o mātou watu nuu. Mātou te talo le nei a fiafi whamole. Alo whangia Samoa mai whamai. Tawhita fia le mana whaola o lau fionga. Maua e Samoa se amatanga fōu ma se Samoa fi le mu. Ina ua mafuta ina I mātou e lau lava nganga pa ia. Mātou te talo mo le whainga malo. Ia iau whamanu ianga e le mawai. O lātou soifua tau longo mai. Ina ia maua pea e Samoa lau lava fi le mumoni.
Manuia le tāpua inga nai tamā matina mātusua. Manuia Sauniga o le nei aso sā. Wha manatu ai le nei aso tāua i lau malanga whātupu. Ie sā ili ma whaola i leu a leiloa. Mātou talo manatua taulanga soifua se o mātou watu nuu. O tā se mga lulua i so se tafa o le lalolangi. O atu iai au whaamunuianga. O ainga ma whanau e la tau fo i o ngā lulua i ngā luenga wha mai taimi. I o elo mātou o tua o laua fionga e te whaamanuia ia i la tau. Ia manuia le sami ma le laua lele. Ta mau ainga e whasoa. A wale ola o Samoa. Manuia le anga le lei o atu nuu tua oi. O anga le lei maisi o mātou watu nuu. I le ati na ina o lona lava ta mau ainga. Manuia e vasenga o malu o le malo. O nai wha mai. O nai fo mai o ngā lulu e le ngā luenga whita. Wha mo le mole ia maua pēa lo lato malosi. Alo ma le mana ngā luenga o lo wasa. Ina ia vi i ai lo lava suafa ai leo le tangata. O la mātou te talo lea. E ala lava i lo suafa pele ke liso. Ua mātou wole ma wala au atu ai nei. Lo mātou ta mā o le langi. Ua sirisiri e se ia le tūsi sāle nei, e wha mā lama lama mai mea uma ele lei, lua se lau Fetu sului valpese.
O le lesoni filifilia o le nia sa. Was fe au mo le aso sa o pama. Mai le whengingi tuai. Pero fecha o tāni elu se fululua le mata upu o le whai upu mua mua se whapau mai le whai upu e wha. Tātou te whai tau whe lafo ai. Whawhanga ia whionga pa ia lo tātou o tua. O na pofo ia e tūla iai mea ka eli, o le ali sili, o le na te tūlai o na o tangata o le nuu, e o mai foi aso vale, e le ai sona tusa talu o na futa tupo nuu. Ua o i lava aso, o na pofo ia e lave ina ai o tangata, o i lato uma o e wa tu sia i le tusi. O e popoto foi e whepula fi la tau whaapei o le pupula o le langi. O i la tau foi wa whalili waita ngata e tō tele i ame o tonu. E pei o Fetu i la tau e whaavavau lava. O le veinga o le taso o le pa ia. I tātou via le tama. Tātou via fo Yesu. Via le anganga sa e whaavavau. Le soni lua ma le whainga fau. Tala le Yesu Keriso tu sia Lukas funguiva le mta upu. Tātou te whaitau le lusu walu se whapau mai i le fast fulu. Lukas funguiva, luas fulu walu i le fast fulu. Tātou te toi whaitau fe lafo ai. Wa mawai atu ia upu na momo atu ai lea o ia, wa maliwa e Yerusalema. Wa whape atu, lua te watu le ai o lua o lumanai, a o lua o iai, lua te iloa le tamai a sini o noa tia. Ele iti e ai lava se tasi tangata. Lua te talaina mai ma taitai mai. Uoe na winatu, na la mawai lea, peo na feta lai mai o ia ia te ila ua.
La whai atu lea he mana o i ai lea li. Ma le wane o ia au a lato hu fola o lato ofu le ala. O whapeane, ia manuia le tupu o lo fio mai le suafa o le alii, o le manuia le langi, o le vi inga fo i mea upi tolunga. Kai tau. Tātou talo i nei e whāpa ia, ma whāmanuia e le anganga o le lii. Lona wheta lai mai e ala i ana whionga pa ia. I ate i pēa, o lona lava vi inga e whaapa mau lava. Āmene, le tātou taulanga. Asi lea vaenga o le soifua vivi o Samoa. Lona ola ma le soifua faitaulanga i lau lava fionga. Mātou talo o whamole mole. Ia e whamanuia mai ma e whapaia mai. Ine ia tupu maola le tala le lei i totonu o Samoa. Ina ia vi i ai lau lava suafa e whapavau. Ono Yesu ole ma vala au o tuai nei. Amene. Nganga sae fia mai i o mātou loto nei. I e whātupu ina ai, manatu e le lei, lua se lau se fulu mai tolu le pese.
O le launga le suafa mamalu o le atua le tama. Le alo i le malenganga pa ia. Wha mai le whātonunga Iesu i le tōlua na o. A whesili ane whai i ai e manao i ai le li. O le tali lea. Na whetala iai le li i whaola. Sa moa e manao le li i ati oe. E matua mo mia e le tua oe. Se e wha sanga mai i ati ia. Tasi le nei a sāta ua. Whai tawina ma whāta waina o le asao pama. O le aso sa o le malanga whātupu o le li whaola. Se toi a sia lona nuu. O ia na ino ma le talia e ona tangata ma le fia vai mai ia te ia. Ai sa halu lava le li. Sa halu lava e le ima whai ona tau fia. O le pama o le whailonga lea o le manu malo. Ma sane ia tunu i le tu se sae e peo Palestina. O nu e wha lau to afa o lātou ele. A fo i mai le taua ua manu malo i le fili. Ona le lia i leo lau pama e whailo ai le manu malo. Sa moe le whapena le malo ke riso. E le whapena. Na manu malo i le file mu. Sili le na. A whai maila na tala. O e au maile a sini. Whesili Samoa. Se hao na le whao ngā i se taamale. E pei o le lalolangi. A malanga mai malo ma tupu. E whaatali le leia mua wila afi. O taamale whilanuanu wai. E tū whaasa sao alo maulo na malo ma tangata. E sa se tangata le taualoa. Ona lata i ai. Ai a Yesu. Tangata uma. Tangata uma na muli mai ai Galileia se ia mai. E le taimi e le tape nanga o lana malanga. E manao Yesu i lo loto Samoa. Ina ia e maua le file mu e te vivi i ai. E le mawhai o ne vivi i pe a whai e maua lunga oe. A whai e maua lunga lo loto Samoa. O ai e maua ai. E le mawhai o ne vivi i le li. Wanga na. Ua e aluifo i lalo. E pei o le fe au o le nei aso. Tachala le asini. Tachala mai le asini. E cha ua le fe au mo le ainga. O le moli maua ise evangelia o le asini. E le cha ua se ainga. Ai wa uma o le matua wha matala le luka. O le winga lea o le fo mai. E le mawhai o na tonga whiti se mai vanga nā ua maua aunga o le ngase e whe taui ma le mwaila au. Whapena le tu singa luka. E ese le manino ma wha matala mai. Tala le winga o le whi au o le tala lei. Awai fo tu singa e wha lua o na tu si ai le upu e manao i ai le li. Wa maile asini e tachala ai whaasanga maile ainga ma whesili ai tali e manao i aileli sa mua e taua le whaasanga mai o le ainga i le tolua o se whi au mo tātou
Se o tātou toi whaasanga tasia i le tua. Se whaasanga tasia i le tua. Ina nei ngalo pa ua ngalo fo i le tua. Tatala le asini. Tatala se ia whaasau loto mai le pumo mo lo olai. Ai se whai ma pule lao le tala le leie mo mali o tuai le file mo ma le anga malu i lona nu pangalea so se mea e le lei e ai filo ai ma le alii o le langi o mai o lato lafo ofu le tua o le asini a whāti e tia Iesu. Walu le malanga i le ifoai o le maunga olive. Tasi le mea taua Samoa. Walu i le ifoai o le maunga. O le whiau, ua sau i lalo Iesu. Ua fio ifo i lalo Iesu. Sai whea lumi ma mele tino maona tangata. So se tangata. Ai o lo no mi ai maleti Apulu. Yesu vavao ta ofi tu. Aua le toi alanga seisi. Tali e li se tali file mu. Ile farisaio. Le farisaio na malanga mai ai le solo. Whaapea se lau pasene lana lango. Ai o loo iai le lafia lalo i ante ia. Samoa. Ile tāua le lango ai ai le lafia lalo. E tāua le lango. Ma le file mu o lo loto ina ue alu ifo i lalo. O te oe leo na le whaisei o lo milo ai i le motu o tangata. E tō tele o lo milo ai. E pei o le whaisei o. Te manatu e whapena le nei vai tau i a Samoa. Se wala au ma se toi wha manatu o le tana le lei. Vei ele nei aso sao le aso sao pama. Se file mu wai o tanto loto. Se tole file mu le anga malu ma le loto maua lalo. Ile ma le loto wha mangalo. Ia te oe le Samoa ma au le Samoa. Ina ia vi ia lo tanto o tua e wha wau. E mai le tali e Yesu. A lenga ngana mai i lantou nei. E a langa mai lava o maa. Na o luka o le tusia i le whaupunga le. A lenga ngana mai tangata ia. Wa lava maa e a langa. I oe. E le na o tangata e a langa i le li. E o ai maa ma mea uma le whawhanga e a langa i le tua. A wao mea na whaia le tua. O lo iai foi lana pule ma lana whaso. Pa mai sapa kuka. Ina o wano ia le malai au kaliteia. Kaliteia. A wae alanga mai lava le maa i le papui pui. A le wha lava i le la au e tali atu iai. Upo le ngale Samoa. Ia ne o tātou le vivi i le tua ai alanga mai la au mawhai o tātou tafa. Me ala langa mai meo le fuafuanga. Se i vivi i lo lantou o tua. O le olive. O le la au. O le maunga.
o le ele mapupue. E ola tele ai le la au o le olive. Afo anga lea na whaingoa le maunga. O le maunga o olive. O le maunga lea na sola matili ola iai tawita ina ua ua i Absaloma la na whainga malo a ua ina. Au le maunga fo lea o le siona pitolo iai le whātu anga i te semane. A o pete whake ma pecha nia i le situ. Le nuu lea o Maria ma Mareta. Malo lātua ngane o la salu. Amu ia le maunga o olive. Amu ia le lau le ele matitie. Amu ia le maunga o olive. Na e ai se tau whasa i a sia lono. Oi lava. Mina le manatu mai. O le olive. Ua whai ma whaatusa o mea tele. O na la. Ua whai ma whailonga. O le lei ma le manuia. O lona taululu ola. Ua whai ma whailonga. O le tū maui a fionga pa ia le atua. O na tātupu e tutupu solo. Ua whai ma whailonga o le whale ola. Whale ola o iai le ola. E o le whale o le atua. Olo o iai le ola. Le tangata e tau lulu no ola le tiofa mai ta vita. Au o te peia se olive. Ona tau lulu le fale o le atua. O te whātua tua ilo na lafa. E whaavavau lava. Whapena Tanielu. O Tanielu. O le olive tau luluola. Mana wo e to tolu. O olive na tutupu ae maola ola e papolenia. O ia le mamafa o sala matula fono. Mala tau wha matau. E le fefe pe lualuangi ai le lata li tonunga. Awa wa tali tonu i le tua. Lafo la unga ma asa le ai sitasi a faina. E le ai sia faina o futala loa. E le namosua a osif la ulu fo i le a faina. Lafo tani elu le lua le hona. Ua le aina le ona. Na ona eto heto. E peo ni whanga whao i a te ia. Aisea. Tau lulu ola. Tu mau ia fionga pa ia alo tātou tua. Lona soifua vivi, wha atolu o na ta talo le aso, whai maila na tala ia ta riu, au te le tāpuai ni atua oese. Mātou te le tāpuai ni atua, ele ai ni ola. I don't worship dead idol. O le tali lea. O le tau mai lea. O le vivi e le mamai lana au auna. E a tātou Samoa. Ua mana o ale tangata e vivi atu i ante ia. Ua mana o le si ia vi ia. Ai tuu le tua e hao na ave le vi inga. Na lane whamai isaia ia Papalonia. Papalonia. Wa e whātua tua i lo leanga. I lele leile mea. Wa e whaiane le seisi e loa mai au. O lau poto ma lau malamalama wa e whaaliliu ina ai mea lelei. Wa e whai mai wa nao au lava. Nao au lava. I am Samoai. A whai o seisi o whaapea. O le tua lalo o le tala le lei. O lalo e tātou te mauai mano. O le filemu
tātou te mauai manuia ma le fiafia. O le file mu e whai ai tātou ma o liwe tau luola. O le file mu e avea i tātou ma whaleola. Whātua pāpilania i a te ia lava. Ma vivi ia ua nao ia lava. Sa moae o le tua lalo. Sui lau pese. Sui nota. Sui le fati. Whapea lau pese. Ana le ai le alofa o le tua. Ana le se noa le tua. A o le pese le fatu pese e pelu. Vivi atu ia o tau i le lia wai le lei o ia. Au wai e whaava vaulava lo na alofa. Sa moa vivi atu e whaava vaulava lo na alofa. O mai a sa ili lo malo sa moa. Wha mai le malelenga fifi le mu. Manao le alii i e file mu sa moa. Manao le alii e loto mawalalo mai anga malu. O le fe au leo le nei aso sa mo i tātou. Sila i lona tanga vai. Fetu e lima le alofa lawe ai o le atua e launga pēa le nā tanga vai mo i tātou. E wha malosi lo tātou vai na ia wha malosi pēa. Mai e sanga vivi ai pēa i le atua. O Yesu lava, nā fio mai le lanolangi, sa ili ma whaola i le ua leiloa. Whaola oe Samoa, whaola oe Tamā, whaola tina, whaola whanau, whaola talavou. Whalongo fo i le leo lai wala au mai. O le leo ai. O le leo le li whaola. Ua manao i a te oe. Sau. O mai Samoa. Sei o tātou vivi. Tātou te mauai le ola e whaavavau. Ia manuia le asa sao pama malau tāpua inga Samoa. Ona o Yesu. Amen. Fetu tolu le pese tātou te whauai. Whaalongo ai le lewa wala au. O mai au tau te mauai le ola e whaavavau. Thank you.
Ia ilunga o Samoa uma, o Samoa lo au mau I atu numa mau. O tama whanau, ma taulanga soifua. Lau manuia le atua le tama. Le file muma le lofa sili o ke viso lo mātou whaola. Ma aftanga malaua fionga ngang pa ia. Nei e tu mau whaama maulava. Amene.